Col Kɛɛc kë kaar ba thiëc thok, wek kɔc daai. Ya 2-1. Kara yïn Col dït yï timu de yuïr, wek aa lui lead ku gone tääu man thiin yï tiŋ de. Tɔ̈ tënë. Abï rac ba nɛ̈t yï cin. Yen. Rem thiin bï bɛ̈n manë. Na cak en dhiëët abï lɔ thërou dhïc. Ke ka luel ba nɛ̈t yë, däk lö. Yen apiɛth. Yen apiɛth. Ajiɛm Pul. Ajiɛm Pul, information, Jonglei Wrestling Association. Yeah. Yï timu de, yïn muɔl yan ya dɛth, so yïn nyuc wunduɔn. Ai. Yuïr ka kɔɔr bï lɔ ke lui rɔt equalize ku nhiɛɛr yïn cï tuk arëët, yï timu de. Aluel yuïr apiɛth. Ai. Wal yan. Kɔc tiam. Yen ai. Kek abï yuïr alë raan 61. Kɔc tiam. Yen. Ana kam e tëër. Yal yan jɔr. Yen. Ba yuïr ya pol. Aca piŋ we ba yuïr apiɛth arëët, kɔc amit piɔ̈ɔ̈th. Ai. Acie kë nɔŋ mïckila. Ai. Ca man ŋiɛc cïn kɔc kuɔ yuïr ke rou ka tom dɔl, acïn mïckila. Ku yuïr ala tueŋ. Ee yen. Yuïr alɔ. Yuïr ë ŋɔ̈ɔ̈r Athiɛɛi Dök, go Athiɛɛi Dök, go David go yuïr. Go Nhial Akɔl. Go Nhial go kɔ̈ɔ̈c kën Kuur, kën Panthɛɛr. Ku bɔ̈ Kuur Jɔk, ke muɔny Alian. Go bɔ̈ ku kɛ̈ɛ̈c ke kën Gayola. Ku bɔ̈ Magɔ̈k, bï kën Jil Awan, goku kɔ̈ɔ̈c, bɔ̈ Nyaŋ, Nyaŋ Aliɛɛr, goku kɔ̈ɔ̈c kën Majöŋ Agany, ku yuïr ala tueŋ ku agɔɔt ke kë cï raan guai man thiinë, we baai. Raan dïït Pale, cɔl Ayun Agɔɔt atɔ̈ tënë. So yïn Ayuɛn, yï yuïr timu de ke yuïr, yuïr apiɛth, yuïr kɔc adal thou nɔŋ gɔɔc yuet keek. Ee yen, wec abɛ muɔ̈th kɔc piny nɔm. Yuïr tök ku rou, wec ya yuïr lɔ ke piɛth, yuïr athiɛc ke mec. Yen abï la tueŋ ke piɛth, yuïrden apiɛth, ku yuïr acïn yic maca. Yuɔr köc, acie naŋ tëden duda ke ka tɔ̈ ɣɔn mec. Ɣɔn mec. Yen ku ka bä Alian cie wok abï deet. Ee yen ai. Yuïr Alian kënë köc apiɛth arëët. Ee yen. Yen ke lëu wek paan Bor tɔ̈ ɣɔn mec, ɣɔn wääc. Daai ke yuïr apiɛth. Ee yen. Yuïr acïn yic maca, kë ŋɛɛc cïn ë tääu, kë ŋɛɛc cïn ë tääu. Kë cäk raan të guai ëbɛ̈n ke cïn mïckila. Yen ai. Ee ya pol yuïr acïr kura. So, ee ya 2, ku jël a 1, Alian a kɔc ke rou ku kuɔi acï ke yuïr. Ku raan töŋ kuɔi. Aiwa, raan töŋ Bargazal kë cï bɛ̈n ë bï daai acie kë rɔt looi paanden, ku akɔɔr bï kɔc leec kë cï juiir, kë dɛl kɔc ëbɛ̈n. So, kɔc ka yuit keek, ku kɔc ka kääc. So, ye yïn cɔl ŋa Awel? Yen, yïn ca leec arëët. Raan cï lony man ë col ak. Dolar tääu ë kö, ku ŋeeny arëët, ŋeeny arëët, alueel acie ŋadï, cïn alɛl, col riääk, ë col riääk athɔ̈r bei, thɔn dït arëët, baar arëët, ë ɣöök arëët. Ya yöt, ɣöök arëët, ɣöök arëët, col riääk, col riääk, col riääk, col riääk. Col riääk, col riääk athɔ̈r bei looi. Ama lɔ̈th ka jäl looi, ë jäl gɔl, ë jäl ŋɔ̈ɔ̈r ma lɔ̈th, ë jäl ŋɔ̈ɔ̈r. Col riääk ë lony, baba dɛ lɔk ë bï daai yuïr, kɔɔr bï tïŋ, ye dɔm apiɛth. Ka cï dɔm, col ë ɣöök arëët. Yuïr ë gal ë dolar tääu ë kö, ku cï rɛ̈tic. Ɣɛn cie kɛ̈ɛ̈r dolar dhadu. Ërkï dolar ba tïŋ. Dolar tääu ë kö, acï rɛ̈tic. Dolar ke kïn wek kɔc daai. Ya ɣöök arëët. Ɣöök arëët, col riääk. Wä raan ëbɛ̈n nɔm. Yuïr ë gal. Ɣöök arëët col riääk. Yeŋa cï Alian bɛ̈i? Ë kut, kut ka cï Alian bɛ̈i. Yen ye ŋa kë tiac jiɛɛm pul? Aŋuat, aŋuan ŋa? Col Riak. Col Riak. Col Riak acie yuic. Col Riak acie yuic. Col Riak. Malɔn jɔt rɔt. Col Riak. Dök. Col Riak ë lony. Yen ye ŋa kënë? Ye ŋa ŋuat kënë? Wa, a ŋuat ke cie Aliɛn acï lony. Ŋuan Aru. Ayuɛr kën Col Riak. Ayuɛr kën Col Riak. Col Riak abär arëët. Col Riak abär arëët. Col Riak abär. Col Riak athɔ̈r bei. Col Riak. Malɔn piɛr ajɔr. Col Riak ayen kuɔi confident arëët. Col Riak. Col Riak. Diäk ë dhuk diäk. Wɛ̈ɛ̈r apiny raan thïn. Col tak raan, tak raan, na jël ba war yin. Hello. An tɔ̈ Yuiric. An tɔ̈ Yuiric. An tɔ̈ Yuiric. Akat de col. Du piɔ̈u dït. Shit. Col riak akɔc.